Thank you. Om Swastiastu. Inggih titiang angganing karya ring mriki Puri Pegalungan I Gusti Ketut Simpen. Titiang aturang suksma pisan ring semeton titiang sareng sami. Wénten suryan-suryan titiang ring Griya Getakan, ring Griya Nyalian, ring Puri Nyalian, ring Puri Sulang, maka miwah sané tiosan sané tan prasida titiang wacén asiki-siki, titiang ngaturang suksma ping banget antuk galah sané sampun prasida nedunin karyan titiang, tur prasida mamargi antar karya mlaspas macaru resigana ngenteg linggih maka miwah nyakupang karang ring Dusun Gunung Rata, Désa Getakan, Kabupatén Klungkung. Titiang ngangganing pasemetonan sareng sami iriki ring dina Sugihan Bali Kajeng Kliwon, margiang sajeroning upakara sampun prasida margi antar. Titiang aturang suksma ping banget ring pasemetonan Ida Dané sareng sami sané sampun ngrauhin upakara titiang. Dumadak prasida makasami ngamolihang karahayuan. Inggih, suksma.